Si kecil demam bunda, atau ingin memberikan vitamin dan suplemen, bunda bisa coba madu balita albumin. Madu balita albumin dengan propolis, insya Allah dapat menurunkan demam dan panas, meningkatkan daya tahan tubuh dan mengobati batuk pilek. Cukup diteteskan atau dicampur air putih atau susu, dengan kandungan madu pilihan, albumin, sari kurma dan lainnya. Si kecil pasti suka, bisa untuk anak mulai 2 bulan hingga 5 tahun. Dapatkan harga hematnya sekarang.